Assalamu alaikum. Καλησπέρα Γιώργο, τι κάνεις? Αναστασία, καλησπέρα. Ήρθες νωρίς σήμερα, πρώτη φορά. Καλησπέρα στο Θανάση. Είμαι πάρα πολύ καλά, ευχαριστώ. Εσύ πώς είσαι? Καλά να είσαι, Γιώργο. Ερχόμαστε όλοι σιγά σιγά. Η Εύα νομίζω, η Εύα δεν θα έρθει σήμερα, δεν είμαι σίγουρη αν θα έρθει. Είναι τόσο ωραία που όλοι ξέρουν όλοι. Υπάρχει μια μικρή ομάδα που ξέρει ο ένας τον άλλον. Καλησπέρα Pink Fairy, τι κάνεις? Πώς είσαι? Καλά να είσαι. Πέρασες ωραία χτες? Μας έλειψες. Πώς πάνε τα κρύα, πώς έφτασες Καναδά? Έφτασα πριν από 6 μέρες. 6 μέρες. Έχασα τις μέρες. Εγώ σήμερα κάποιος είπε σε ένα group που είμαι ότι είναι να έχετε καλή Παρασκευή και εγώ μπερδεύτηκα γιατί δεν το ήξερα ότι ήταν Παρασκευή σήμερα. Ο ύπνος είναι άνω κάτω. Κρυώνει. Εχτες, προχτές έβρεχε και κάλυψε όλη την πολυκατοικία και όλες τις πολυκατοικίες με πάγο, τόσο χοντρό πάγο, Εχτες ανέβηκε λίγο η θερμοκρασία στο σημείο που όταν ερχόσουν έξω από την πολυκατοικία έπρεπε να πας μακριά από την πολυκατοικία γιατί ο πάγος έλειωνε και έπεφταν κομμάτια έτσι σαν μαχαίρια πάγος από τα κάγκελα, από τα γυαλιά, από τα παράθυρα έπεφταν. Να μην σκοτωθεί κανένας, παράξενο αυτό. Α, και εκεί βρέχει. Η βροχή φέτος, η βροχή και το χιόνι, δηλαδή είναι πάρα πολύ κουραστικό σε αυτό το σημείο. Εγώ κουράστηκα τον Νοέμβριο. Σήμερα έκανα ένα επεισόδιο, το ξέρω ότι έκανα επεισόδιο για τις αρχαίες Ελληνίδες, αλλά επειδή είναι το Ραμαζάνι τώρα, το Ραμαντάν, λέω θα το κάνω λίγο πιο Ισλαμικό, πιο θρησκευτικό. Και σήμερα έκανα επεισόδιο για τις μέλισσες. Υπάρχει ολόκληρο κεφάλαιο μέσα στο Κοράνι για τις μέλισσες. Εδώ η βροχή δροσίζει την ψυχή, ναι. Αλλά στη Μυτιλήνη, από εκεί που είμαι εγώ, έχει δροσίσει τόσο πολύ που έχει καταστρέψει δέντρα, την ακτή, τις ακτές. Δεν ξέρουν πώς θα το καταφέρουν να συνέλθουν μέχρι που να αρχίσει ο τουρισμός. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ανάκη, Γεύ. Εγώ νόμιζα ότι δεν θα μπορέσεις. Καλησπέρα.
I am back. Hi, Eliana, I'm back. I'm back. I'm not happy I'm back. I wish I could press reset. I need a reset button. I want to do it again. Δηλαδή, τι εννοείς για τις μέλισσες? Υπάρχει ολόκληρο κεφάλαιο που λέγεται η μέλισσα και περιγράφει πράγματα που δεν τα ξέραμε τότε, πριν από 1400 χρόνια, τα μάθαμε μετά, αιώνες μετά, όταν αποκτήσαμε το μικροσκόπιο και άλλες επιστημονικές βιολογικές πληροφορίες και ξέρουμε τώρα ότι αυτά είναι βεβαιωμένα που το γράφει μέσα στο Κοράνι. Okay? Αν θέλετε θα σας πω. Hi Hanif, how are you? I haven't seen you in so long. Hopefully you'll be able to go on more fun trips. Yes, I'm already planning the next one. It's in here. I want to repeat of what I did this year, but in the summer. How are you? How's school? My daughter has like exams and stuff coming up. I don't know how it goes in Greece, how the exam season is, but I hope you got a good break for winter. Yeah, you have exams. Χαρίς τις μέλισσες. Τι εννοείς με αυτό? Χαρίς τις μέλισσες. Δεν ξέρω τι εννοείς με αυτό. Θέλεις να ακούσεις για τις μέλισσες που λέει στο Κοράνι ή όχι? Διάβασέ μας για τις μέλισσες από το Κοράνι αν θέλεις. Okay. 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 Μέσα στο Κοράνι λέει, στο κεφάλαιο που λέγεται Μέλισσα, 16, 68 με 69, και ο Κύριος σου ενέπνευσε τη μέλισσα, να παίρνεις για σένα κατοικίες στα βουνά, στα δέντρα και σε όσα κατασκευάζουν. Ύστερα να τρως από όλους τους καρπούς και να ακολουθείς τους δρόμους του Κυρίου σου. Από την κοιλιά τους βγαίνει ένα ποτό διαφόρων χρωμάτων, μέσα στο οποίο υπάρχει θεραπεία για τους ανθρώπους. Πράγματι, σε αυτό υπάρχει σημείο για όσους σκέφτονται. Ναι, χωρίς τις μέλισσες δεν υπάρχει μέλλον. Ακριβώς. Και νομίζω ότι 1/3 ή 2/3. Το διάβασα εδώ πέρα. Το έγραψα κάτω. Τις ξέχασα. Okay. Μια στιγμούλα. Στα αγγλικά είναι πιο εύκολο να το βρω. Δεν μπορώ να το βρω. Νομίζω είναι 1/3, 2/3, κάτι τέτοιο από αυτά που τρώμε στον κόσμο είναι από τις μέλισσες. Τα έχουν πιάσει μέλισσες. Can you do algebra? I personally cannot do algebra. Why do I need to do algebra? Just the word algebra stresses me out, but algebra is an Arabic word. Did you know that, Daniel? I know that much about algebra. Okay, so, ας διαβάσουμε παρακάτω. Τα ρήματα στο αραβικό κείμενο είναι σε θηλυκή μορφή, δηλαδή σήμερα μόνο γνωρίζουμε ότι οι εργάτριες μέλισσες είναι όλες θηλυκές, αυτές χτίζουν, συλλέγουν νέκταρ και παράγουν το μέλι, τα αρσενικά δεν κάνουν αυτές τις εργασίες, quelle surprise. Αυτό έγινε επιστημονικά κατανοητό αιώνες αργότερα. Okay? Νομίζω πως αυτό θέλει λίγο καθάρισμα. Okay. Οι κατοικίες που μένουν είναι
που αναφέρει στο Κοράνι είναι τα βουνά, τα δέντρα, ανθρώπινες κατασκευές. Ακριβώς εκεί φωλιάζουν οι άγριες μέλισσες. Thanks, Daniel. No, thank you, Andrew and Andre. Σήμερα ξέρουμε ότι οι μέλισσες είναι βασικοί επικονιαστές των απορροφόρων δέντρων και χωρίς αυτές η γεωργία δεν κατέρεε. Αν ο Δημήτρης είναι εδώ, να παρουσιαστεί. Να σας κάνω μια ερώτηση. Γεννηθήκατε σε ορθόδοξη οικογένεια ή σε μουσουλμανική? Γεννήθηκα σε ορθόδοξη οικογένεια και μέχρι 17 ήμουν κι εγώ χριστιανή. Πήγαινα στο κατηχητικό, στην εκκλησία κλπ. Απλώς δεν τα πίστευα αυτά που μας δίδασκαν. Και έφυγα και έγινα αγνωστικίστρια. Και για μερικά χρόνια ήμουν αυτό. Στα 22 βρήκα το Ισλάμ και έγινα μουσουλμάνα. Okay? Οι μέλισσες προσανατολίζονται με τον ήλιο, χρησιμοποιούν το μαγνητικό πεδίο και επικοινωνούν με τον χορό τους. Αυτές οι ανακαλύψεις έγιναν τον 20ο αιώνα. Το Κοράνι λέει ότι στο μέλι υπάρχει θεραπεία. Σήμερα η ιατρική επιβεβαιώνει ότι το μέλι έχει αντιβακτηριακή δράση, επούλωση τριγών και αντιφλεγμονώδη δράση. Assalamualaikum, Nihat. I'm not trilingual. I'm just like bilingual and then a few other things. Πώς ήταν δυνατόν τον 7ο αιώνα να γνωρίζει κάποιος ότι οι εργάτριες είναι θηλυκές, ότι το μέλι έχει θεραπευτικές ιδιότητες, ότι οι μέλισσες ακολουθούν πολύπλοκα μονοπάτια και για τους μουσουλμάνους αυτό δεν είναι σύμπτωση, για μας είναι αποκάλυψη. Γι' αυτό λένε τους τεμπέληδες κυφίνες. Δεν ξέρω τι πει κυφίνες. Εννοείς τις αρσενικές μέλισσες. Και το χειμώνα οι γυναίκες, οι μέλισσες, τους διώχνουν τους άντρες μέχρι που να παγώσουν απ' έξω. Δηλαδή πεθαίνουν απ' έξω από την πείνα και από το κρύο. Sorry, δεν θέλω να γελάω, αλλά λίγο αισθάνομαι ότι είναι αστείο. Καημένες οι μέλισσες. Κοίτα, κι εγώ ήμουν χριστιανός, έγινα μουσουλμάνος, αλλά τώρα είμαι μπερδεμένος. Πώς μπορείς να εξηγήσεις τα θαύματα που γίνονται στην εκκλησία? Από τον Θεό. Αν βλέπεις εσύ θαύματα, είναι από τον Θεό. Δεν τα κάνουν άνθρωποι. Και σου συνιστώ να ανοίξεις το Κοράνι και να διαβάσεις, να ζητήσεις το Θεό να σε καθοδηγήσει και να το ξαναδιαβάσεις. Γιατί αυτό είναι δύσκολο, να είσαι μπερδεμένος. Οι κυφίνες κάνουν εργασία στο μελίσι εκτός από αναπαραγωγή με τη βασίλισσα. Ναι. Κατά Σαμαζάν, φυσικά. Σήμερα ούτε καφέ, ούτε νερό με παγάκια. Οκ. Πράγματι, να επενθυμίσω το κομμάτι που λέει στο Κοράνι. Πράγματι, σε αυτό υπάρχει σημείο για αυτούς που σκέφτονται. Γιατί ο Αλλάχ να κάνει θάματα στους χριστιανούς? Είναι δημιουργήματά του unstoppable. Come on. Χρειάζεται τόσο δηλαδή να το σκεφτείς. Γιατί δεν είμαστε Εβραίοι που να νομίζουμε ότι εμείς είμαστε καλύτεροι. Ο Θεός μας έκανε όλους. Okay? Hey Media Vlog, Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Ο Θεός μας έκανε όλους. Όλοι είμαστε δημιουργήματα του Θεού. Όλοι μας έχουμε τον δρόμο μας. Κανένας δεν είναι καλύτερος από τον άλλον. Okay? Ο καθένας έχει τον δικό του δρόμο. Ο καθένας θα πάει στο δικό του τάφο. Ο καθένας θα δει το Θεό, θα δικαστεί από το Θεό μόνος του. Okay? Να μην δικάζεις άλλους. Okay? Δεν ξέρεις αν κάποιος είναι σήμερα κάτι, θα είναι κάτι άλλο αύριο. What happens to those who decide to leave Islam? Well, they're in big trouble with God because they stop believing in God. That's a big problem. Are you asking me what happens to them by other human beings? Is that the question?
Hi Casey, nice to see you. Τι κάνεις? Casey από Αλβανία. Νάτι, guys. Ρώτησαν για σένα χτες και τους λέω είναι από την Αλβανία και λένε πού είναι η κοπέλα από την Αλβανία. Αλλά εσύ είχες φύγει νομίζω. Φινότι Ρομπέρτο, ¿cómo está? Nuna, δεν ξέρω Marita, what's Nuna, what's Nina, I don't know what you're saying. Γεια σου Casey. Assalamu alaikum Roy. No, señorita, what will happen to them according to Quran and Sharia law? According to the Quran, they're disobeying God and they're in big trouble when they're standing in front of him on the day of judgment. According to Sharia law, I don't know what you mean about that because it depends on which country you're in, okay? Now, it may be that in Muslim countries, the penalty for leaving your religion is a severe penalty. But how would they know that you've left Islam unless you're running in the streets saying, I left Islam, right? So if you live in a country where that's how you're feeling, that you don't want to be a Muslim anymore, then you're stupid if you're running around telling people that you left Islam. Does it make sense that you would do that? Because there's also other laws in other countries that you might find severe. But I think your problem is with Muslims, right? And Islam. It's not with anything else. Oh, κάτι έγινε τώρα. Oh. And I feel like the word señorita that you used, it sounds patronizing. And I'm not a señorita anyway. Bene, grazie tu. Sì, piacere di vederti. E tu? Η καρδιά μου έβρισκε πάντα ησυχία στο Ισλάμ το καλοκαίρι. Πέρασα μια δύσκολη φάση και αποδέχτηκα το Ισλάμ, αλλά από τότε άρχισαν οι αμφιβολίες γιατί σκέφτομαι στο μυαλό μου αν είμαι λάθος, τι θα γίνει, ναι. Αυτό είναι κάτι που όλος ο κόσμος το περνάει σε ένα σημείο. Αλλά αντί να σε φέρνει πιο μακριά από το Θεό, θα πρέπει να κάνεις προσευχή, να φέρεις τον εαυτό σου πιο κοντά. Την ερώτηση που θα σου έκανα, που δεν χρειάζεται να μου απαντήσεις, είναι αν κάνεις προσευχή κάθε μέρα. Αυτό είναι κεντρικό. Ένα από τους 5 πυλώνες. Πρέπει να κάνεις προσευχή, γιατί όσο δεν κάνεις προσευχή, τόσο πιο πολύ απομακρύνεσαι από το Θεό. Okay? So, τις δύσκολες στιγμές είναι που πρέπει να κάνεις πιο πολύ προσευχή. Okay? Και να ζητάς τον Θεό να σε βοηθήσει. Άρα σου συνιστώ να διαβάσεις, να μην σταματάς εκεί. Κανένας δεν πρέπει να σταματάει εκεί. Το Κοράνι λέει, διαβάστε. Δεν λέει διαβάστε μόνο το Κοράνι, λέει διαβάστε. So there is no freedom to practice. Katerina Caracas, so there is no freedom to practice. There is freedom to practice up to a certain point, Katerina. If you go to a country where you know there's a law that says that if you leave your religion, you're going to get in trouble, then you should stay quiet about it, okay? There are countries that Greeks claim that Christians can't live in because they're afraid for their lives. I seriously doubt that's true, maybe in little pockets here and there in the world, but it's also true for Muslims, okay? It's not a rule though, it's an exception. So no, you can't run around saying, hey everybody, come to this other religion that I'm not a part of this religion anymore, so come with me to this religion. Ή ελάτε σε αυτή τη θρησκεία. Όχι. Υπάρχουν αυτοί οι νόμοι, υπάρχουν σε όλα τα κράτη για να μην κάνεις προσελητισμό. Υπάρχουν μόνο σε μερικά σημεία σε χώρα μέσα που μπορείς να κάνεις προσελητισμό, όπως μου το υπενθυμίζουν συνέχεια εδώ πέρα. Δημήτρη Χριστοδούλου, παρόν, έφαγες απουσία και
δεν μου είπες τους 4 τελευταίους αριθμούς στο τηλέφωνο σου, γιατί το έχω. Όταν σου μίλησα στο τηλέφωνο, το έχω. Αλλά δεν ξέρω ποιο από αυτά τα τηλέφωνα που με πήραν τηλέφωνο είσαι εσύ. So, αν δεν μου πεις τον αριθμό σου, δεν θα μπορώ να σε βάλω στο Viber. Okay? So, καλά που ήρθες. Ελπίζω να μην ήσουν άρρωστος. Αν ήσουν άρρωστος, περαστικά σου. Καλησπέρα σε όλους μας, χριστιανούς και λοιπά και άθεους. Έλειπα στην Αθήνα, είδα το live ενδιαφέρον τα θέματα Αφγανιστάν και νηστεία. Δεν ξέρω γιατί δεν ξέρουν ακόμα ότι τέτοια ώρα εγώ είμαι στο live. Είμαι σαν ρολόι. Έχουν καταγραφεί μεταθανάτιες εμπειρίες σε μουσουλμάνους. Έχεις ακούσει κάποια περίπτωση? No. Δεν έχω ακούσει τέτοιες ιστορίες ή εμπειρίες και εμείς δεν πιστεύουμε ότι μπορείς να φύγεις και να ξαναγυρίσεις πίσω. Από ό,τι ξέρω. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά δεν το έχω κάνει έρευνα αυτό. So what will other people do to me when they find out I accepted Christ? What does the Quran say? Okay, Mirabelle. I don't know if you were Muslim before, but Jesus is central to us. You didn't just accept Christ. If you are a Muslim, you already had Christ, okay? You can't be a Muslim without acknowledging the existence of Christ, that he's the Messiah, that he's coming back. There's a whole chapter in his mother's name in the Quran. If you were a Muslim before, you would have known that, okay? I don't know where you're coming from and where you're going with this. The Quran and Sharia law are two different things. The penalty for apostasy depends on the country you're in, but there are certain steps that if somebody says, I don't feel like being Muslim anymore, they're supposed to go to counseling and stuff like that, religious counseling. And it's a multi-layer process. There's no limited time on how long you can have this counseling, but definitely you're going to be given the opportunity to learn about your religion before you absolutely say, I don't want to be a part of this religion. Where are you from, sister? I'm Canadian Greek. My parents are Greek, and I was born and raised in Canada. Assalamu alaikum. Are you Muslim? I guess you are. Όποιος δεν έχει κάνει subscribe μέχρι τώρα, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, να το κάνετε τώρα, okay? No, you're not responding to the question. If I accept the Christ as God, and no. Polytheism is unacceptable. The Quran says that the penalty for being a polytheist is a very serious crime when you're facing your Lord, okay? As far as what country you're talking about, it depends on the country that you're in. There's 57 to 58 countries in the world that call themselves officially Muslim. Do you think that I know the laws for all of them? No. And not all these countries are real Muslim countries. Not all of these countries actually follow the letter of the law, the Islamic law. So it depends. There's a whole bunch of variables. That's why I'm not answering your question, because I don't know what's going on in 58 countries in the whole world. But I'm guessing that you're trying to go somewhere. You know, there's a penalty for apostasy in the Bible too, right? I'm pretty sure it's stoning. Stoning, by the way, is not in the Quran at all. It's only in the Bible. You're from Zahidan. I don't know where that is. Can you tell me what country that's in? Religion should be abolished. That's your opinion. I think men should have restrictions on what they can do, because it's not the religions that are the problem. It's the men that cause all the problems. All gods are unacceptable. Your opinion. We will make it illegal. Atheists are a minority within a minority. I don't know how we will make it illegal. Why would my religion be the correct one? Because we believe in one God. There's one that created us, one creator. It makes sense. You don't have two drivers in a car. You don't have two CEOs, two presidents. You have one creator who created all of this.
Do you seriously believe you came from bacteria? You crawled out of the ocean? You came from the apes? Where do you think that you came from? Just tell me. Because every atheist has a different opinion. Μπορείς να μου απαντήσεις την πάνω ερώτηση? Δεν την είδα, εσύ την έκανες? Δεν τη βλέπω. Μπορείς να την κάνεις πάλι την ερώτηση, γιατί δεν την είδα. Έχω πάει πάρα πολύ πίσω και δεν την βλέπω. Δεν τη βλέπω, ξαναγράψτε την. Stoning was done by Jews, not Christians. Katerina, it doesn't matter who did the stoning. It's in the Bible. The Greek Orthodox Church officially recognizes the Old Testament as part of the Bible. Jesus said that you will follow the Mosaic laws because they're valid until the end of the sky and the earth. Do you see the sky and the earth done? No. And whoever does not follow even the smallest law from the Mosaic laws, including the Ten Commandments, will not see the kingdom of heaven or the Father. So, the Mosaic laws are part. Jesus taught the Mosaic laws. If you're not following the Mosaic laws, then you're not following Jesus, okay? So, stoning, there's 4 reasons to stone in the Bible. If you do work on Saturday, if your child is disobedient, if you commit adultery, and the 4th one is if you blaspheme. And all of those things, you are supposed to invite the community to come and stone the person that's guilty, including your child that's disobedient, okay? Oh, it's a city in Iran. Nice to meet you. Και το Ισλάμ άρχισε επειδή υπάρχει πειθαρχία και ειρήνη και σχεδόν όλοι οι μουσουλμάνοι ξέρουν το Κοράνιο, ενώ ο μέσος χριστιανός δεν άνοιξε ποτέ την βίβλο, ούτε ξέρουν τι λέει ο Θεός. Okay, so σου συνιστώ να κάνεις προσευχή και να διαβάσεις το Κοράνιο, αν δεν το έχεις διαβάσει. It doesn't make any sense. You didn't answer the question. Where do you think you came from? Are you a Turk? I see from your little picture. Is that a Turk, a sultan or something like that? Are you a secularist? According to the Old Testament, text instructing that apostates be stoned. Yeah, not just apostates, blasphemers, disobedient children, people that commit adultery, and people who do work on Saturday. Oh, Dios o Paters των Θεών. Okay. I don't have an opinion about that, but I believe you are a Turk. I'm not a Turk. If you're saying it as an insult, too bad I'm not insulted. I'm ethnically Greek from both sides of my family. And you don't have an opinion you don't have an opinion about where you came from, but you are sure God doesn't exist. Okay. God bless you too. I'm a Turk now. How dumb is a person when they think that when you change your religion, you also change your ethnicity? Are you 5? Maybe you're not old enough. 5 wouldn't be old enough to type, but maybe 10. Maybe you're 10 and you're typing. Katerina, who are you talking to? Christians hate Islam more than they love Jesus himself. Oh, it's possible. They do hate Muslims for sure, but not everybody. Πώς κάνουν οι μουσουλμάνοι προσευχή και τι λένε επίσης μια κοπέρα για να κρατήσει Ραμαζάνι, πώς πρέπει να προετοιμαστεί ενώ μπάνιο κλπ. Απλώς πρέπει να είσαι καθαρή. Και ο άντρας πρέπει να είναι καθαρός. Πρέπει να είσαι καθαρός. Να προετοιμάσεις το μυαλό σου πνευματικά και σωματικά. Και δεν μπορείς να κάθεσαι να κάνεις προσευχή αν δεν κάνεις να πλένεσαι 5 φορές την ημέρα. Okay? Το ίδιο όπως οι άντρες και οι γυναίκες το ίδιο. Εσύ είσαι μουσουλμάνα ή απλώς έχεις περιέργεια? Okay, θα το κάνω screenshot και θα το κάνω απόψε, okay? If you believe in Jesus and you do follow the Bible. No, I don't. Jesus is central to our religion. You can't be a Muslim and not believe in Jesus, okay?
We believe in bits and bobs of what's in the Bible because the Quran verifies some of the things. But the Bible has been changed according to your scholars, your Christian scholars, Katerina. I don't know how old you are, but surely your survival at the end of days, like the day of judgment, is more important to you than trying to be like, oh, my religion is better than your religion. It's not about that. It's about your saving yourself at the end. Soteria. How do you say soteria in English now? Salvation. If you care about your salvation, you're not going to be sitting there going, my religion is better than your religion. It's not about that. Okay? You really need to do your homework, because it's not just about reading the Bible that has over 3,000 productions, not translations, productions, according to your scholars, and 40 anonymous writers in the Bible. You really need to listen to the scholars about this. According to the Old Testament text instructing the apostates to be stoned. Yeah, stoned. Stoning is not anywhere in the Quran. It's just in the Bible. What does the Quran teach? What is the penalty for apostasy? Will you respond to people, or you want me to say to them? I want you to say to us, tell us, what is in the Quran about apostasy? But I don't want your words. I want you to give us the chapter and verse so we can look it up as well, okay? People who believe that, I don't know what you're talking about. I think this is not the right channel for you, because you don't even know what you are. Even Muhammad said that the Bible is correct. No, he didn't say that the Bible is correct. You're wrong. He said, and he didn't say it, those are words from God. He said that David's scriptures, David was sent with scriptures. His, I don't know what his scriptures are called. Moses was sent with the laws. Jesus was sent with something called the Injil, and Muhammad was sent with the Quran. But it does say that he has sent prophets for all ethnicities, for all time, to guide them through time, okay? It just does not talk about all the prophets by name. So it says that David has scriptures, Moses had scriptures, Jesus had scriptures, and Prophet Muhammad had scriptures. But you guys don't have the original scripts, and there's no proof that Jesus ever wrote anything down. Προσωπικά έχω διαβάσει πολλές μεταθανάτιες εμπειρίες όπου πεθαίνουν σε νοσοκομείο κυρίως και βλέπουν τους σώματος και άλλα πράγματα και μετά κάτι γίνεται και ξαναγυρίζουν, γι' αυτό ρωτήσα. According to MIT Pantheon, Massachusetts Institute of Technology, and Michael Hart, Prophet Muhammad, peace be upon him, is the most influential person in human history. Sources above. Thank you, Roy. What I don't understand is why Michael Hart listed Isaac Newton in that list in the top 3 or something like that, because he was a known thief. He was a known thief of other people's ideas. As an atheist, it's very weird seeing women defending Islam, because I did study it, but hey, you do you. Oh, I don't think you studied